бэлшээртэ дуулдаг хүн байһан. Бага наһанһаа шэхэндэ хоногшоо. Бараг лэ хоолойтой дуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Ороо мориной ганган толгой, ургын гагабые алдажа үзөөгүй. Онсын хайрата минии аба олондо нэрэтэй дуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Агуу ехэ буряад эсэгэнэрнай анхан сагта агта моринойнгоо нюрган дээрэнь унаад, энэ тала дайдаараа дахин ябахадаа хэдышье һүртэй арад зон байһан гээшэб. Харин одоо болоходо бидэ хэдыбэр адуушан хүн бэшэ ябаашье һаа, адуушан эсэгэнэрэйнгээ соёлынь үргэжэ ябахамнай болтогой! Хүлэгынгээ түргэндэ намай бүһэлһэн, хүрһэлэг абам адуушан хүн байһан. Арада дуугаар намайе бүһэлһэн, ухаанта абам адуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Бултаараа дуулая. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии аба дуушан хүн. Минии абамни адуушан хүн байһан. Мүншье буряад хүн юм даа. Һайн даа.